Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve venˇbaˆ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve htaꞈ chiˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ a la ve yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hoˆ beh taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hoˆ beh laˇ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui hehˆ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ, yawˇ 有人在基督里，他就是新造的人。 Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ te hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ma. Awˬ suhˉ k'awꞈ te hpanˍ taˍ ve, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ tehꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha suhˍ hpehꞈ maˇ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ oˇ saˍ laꞈ lonˉ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu g'uˇ suhˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hk'oˆ hpehꞈ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha na piˇ ve cawˬ. Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aw lo chehˇ le k'oˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ maˇ k'o, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ chehˇ ve le maˇ k'o, nawˬ hk'aw chehˇ taˍ ve le. Yaꞈ nyi Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha chehˇ tcuh ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw chehˇ tcuh ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ, teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ g'awˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ paˍ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ caˇ paˍ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ ga htaˇ hoˆ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ caˉ daꞈ leh htaˇ hoˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ dawˇ nawˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ hkawˇ ca yaw gaˇ puiˉ jaˇ. Hk'e pa taw, maˇ hkawˇ a tiˉ tiˉ shiˍ leh, oˉ k'oˍ nawˇ shaˍ k'ai ve k'oˆ ma, oˉ k'oˍ nawˇ shaˍ, oˉ k'oˍ nawˇ shaˍ k'ai leh hk'a yaꞈ yaꞈ-e, oˇ shu piˇ htawˇ a mui sheˍ leh, a ma k'oˆ leh tehꞈ k'oˆ k'o, pa meh meh yaꞈ te baˬ k'oˆ ce. Pa meh meh yaꞈ te baˬ k'oˆ ce. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, oˉ k'oˍ paˇ paˇ leh te nuˇ a k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ htaꞈ k'oˆ la k'oˆ leh ca htaꞈ k'oˆ e ce. Pa meh meh yaꞈ te baˬ k'oˆ piˇ ve yaˇ. Ngaˬ lo shaiˍ maˍ paˇ maˬ yaꞈ gu k'oˆ piˇ ce. Laˇ huˍ, oˇ ve cawˬ Laˇ huˍ. Hk'e k'o, cawˬ kaꞈ Aˍdanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve k'o, a g'a mawˬ ve cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ, a shu yawˇ chehˇ a ve awˬ ti htaꞈ maˇ shiˍ ve k'oˆ ve cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e awˬ ti awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, pa haˉ lo teˇ maˬ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ a ve, yaꞈ nyi nawˬ shaˉ g'awˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ a ve teˇ yanˇ, nawˬ chehˇ a ve awˬ ti htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ve k'oˆ ve cawˬ, pa haˉ lo teˇ g'aˇ naˬ lo. Chi pa taw Aˍdanˍ cawˬ yawˇ maˇ shiˍ ve, ngaˬ awˬ hk'e te ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kawˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha Aˍdanˍ k'oˆ ve, nawˬ hk'aw lo chehˇ le k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ chi yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw tawˆ e ve law. Nawˬ chi venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ k'awꞈ chehˇ taˍ ve law k'oˆ leh k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve a shiˍ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ gaˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ a caˍ yaꞈ nyi, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ mehˆ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve le. Awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ mehˆ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve le, hk'awꞈ kaꞈ chehˇ tuˬ le k'oˆ ve, maˇ shiˍ ve chi teˇ maˬ cawˬ pa haˉ lo ve, yaˇ taˍ taˍ lo ve. Yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve le, peuˬ leh hk'awꞈ kaꞈ chehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Maˇ dawˇ haˍ. Paˇ ve nawˬ hui awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve le, ngaˬ hk'awꞈ chehˇ tuˬ ve le k'oˆ chi teˇ maˬ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˬ shehˉ nawˬ oˇ kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ha lehˬ mawˬ mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ dawˇ nyi ve, chaw chi teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ-oˬ, yawˇ ve leˇ shaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ-oˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve mawˇ yawˇ mawˇ k'awꞈ e tuˬ gu chehˇ ve law tehꞈ dawˇ mawˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ chaw teˇ hpaˍ maˇ te haˉ, maˇ nyi haˉ, maˇ na haˉ. A ma pa taw le, a shu yawˇ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve leh, a shu yawˇ hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, na laˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, a htoꞈ ma loˍ le k'oˆ laˇ. A htoꞈ ma loˍ sheˍ le k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ. A menˬ. Awˬ tehˬ tehˬ, ngaˬ hui maˇ ca na-e. Chi hk'e loˍ ve oˇ hk'e loˍ ve k'oˆ leh kaꞈ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui, yawˇ mawˇ yawˇ yawˇ ve pawehˇ lo yawˇ shaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ a laˇ ve, chehˇ maˇ g'a, chehˇ maˇ g'a, te gaˇ ve, keu gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi maˇ poˬ teꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, maˇ poˬ teꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Mehˬ ngaˬ dawˬ a shuˉ yaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, yawˇ ve baˬ awˬ hk'aw ve, baˬ hpu htawnˍ awˬ hk'aw, yawˇ ve kaˇ ehˉ te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ keu ve yoˬ. Hk'awꞈ ma ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ keu paˍ teˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ keu a oˇ ve chi awˬ maˇ miˇ awˬ keu a k'o, hpu baˬ yuˬ k'ai k'o, awˬ shehˉ tawˍ leh awˬ leuˉ yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ ve, teˇ miˇ awˬ hpaꞈ k'ai ve yaˇ. Awˬ shehˉ tawˍ leh awˬ leuˉ yuˬ k'ai maˇ g'a mawˬ ve tawˍ leh hawˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi baˬ hk'a ta hk'a awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ meh te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ keu la laˇ ve teˇ yanˇ, oˇ hk'awꞈ teˇ miˇ awˬ ca k'awꞈ hto e kaꞈ, hk'awꞈ teˇ miˇ awˬ ca k'awꞈ yuˬ hpoˆ nawˇ e kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ yuˬ nawˇ g'a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti leh a shu yawˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ti htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ mawˇ yawˇ, yawˇ ve kaˆ, yawˇ ve ATM kaˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve. Nawˬ taˇ dawˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ te piˇ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Yaꞈ nyi maˇ awˬ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, mehˆ shehˉ G'uiˬsha laꞈ teˇ k'o shu taˇ piˇ jaˇ law tehꞈ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ hpaˍ, mehˆ shehˉ G'uiˬsha laꞈ taˇ piˇ maˇ heˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo laꞈ hk'awꞈ te chehˇ ve. A menˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ cawˬ cawˬ, tcuh hk'aw k'ai leh tcuh guiˇ ve, tcuh hk'aw k'ai leh tcuh guiˇ ve teˇ yanˇ, hpu baˬ maˇ paˇ veu ve teˇ pawˆ cawˬ cawˬ ngaˬ. Ngaˬ veu ve haꞈ htaw cawˬ, hpu baˬ toˇ a ve k'oˆ ve htaˇ, hk'e te leh oˇ ve teˇ hk'oˆ k'awꞈ paˇ veu shiˍ leh, teˇ hk'oˆ k'awꞈ paˇ veu shiˍ kaꞈ le, chi cawˬ ngaˬ htawnˍ maˇ yaꞈ la shiˍ htaˇ hpehꞈ a ve kaꞈ taˇ yiˉ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ. Peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ hpu baˬ toˇ a ve hk'e te shonˇ nyi chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ hk'oˆ k'awꞈ paˇ veu ve cawˬ ngaˬ maˇ nawˇ. Chi htaꞈ pa taw oˇ teˇ hk'oˆ a kaꞈ shu a nyi k'o kaˇ awˬ kaˇ ve, kaˇ awˬ kaˇ ve, kaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ hkaˆ nyi cawˬ ve tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ lehˬ maˇ yaꞈ yaꞈ te leh shaiˍ hk'aw k'ai ve, shaiˍ hk'aw k'ai ve shaiˍ hk'aw cawˬ ve mawˇ hk'e g'aˇ vuiˬ g'aˇ vuiˬ a tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shuˍ peh shuˍ leh, teˇ pawˆ lehˬ Sheˍ liꞈ a tiˉ tiˉ nyiˇ teˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh mehˆ maˇ nyi, hk'e te hkaˆ piˇ a ve, hk'e te hkaˆ piˇ a ve chi cawˬ, hpu mehˆ lo yaꞈ hui teˇ k'oˆ lo ve, hk'awꞈ k'oˆ piˇ a kaꞈ a yuˬ a laˇ mawˬ dawˇ leh, teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi, po htoˇ ngaˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ dawˇ ve a, maˇ nyi a teˇ pawˆ yaˇ k'awꞈ nyi k'oꞈ e. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ laˇ shiˍ taˍ k'oˆ maˇ cawˬ, yaꞈ hui chi teˇ ca oˉ k'oˍ taˍ kaꞈ, yaꞈ hui chi lo hpu a ve oˇ yaꞈ hpu tehꞈ dawˇ ve, k'oˆ g'a ve, yaˇ nehˬ htaˇ. Hk'a k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, nyi kawˇ ve co kaˇ laˇ ve awˬ k'aˉ 17 hk'aw k'oˆ a ve le, chaw